An 2017, kan mo koz bann low cost housing, nou konstrir 1100 lakaz. An 2018, la nou prevwar pou al konstrir 4000 lakaz de sa tip la. E nou lobzektif, se pandan le 5 an de nou manda, nou lobzektif se ki nou konstrir 10 000 lakaz atraver lepei. Nou fek pas par enn moman difisil avek siklonn Bernita. Kot ankor enn fwa, li fer nou plis realize ki kantite nou bizin fer pou ki sak demander pou enn lakaz, ki kantite li pli inportan zordi. Mo'nn gagn lokazion non selman desann lor terin pou al konstate de vizu bann dega ki finn ena dan sertin parti de lil, mo pa'nn kapav al partou, me mo finn al a la rankont, mwa, mo bann kamarad minis, depite, nou ti lor terin, nou al a la rankont sirtou de bann sinistre, nou al dan bann sant de refiz. Parski mo bizin dir, ena bann dimoun ki finn trouv zot dan sitiasion extrememan difisil, finn trouv zot dan ladetres, zot abitasion inn afekte, e zot inn bizin trouv refiz dan bann sant. Evidaman, kouma enn gouvernman ki ena konsiderasion pou sa bann dimoun la, nou pe pran bann mezir pou nou kapav ed zot.